Mes chers amis, mes adorables et fidèles abonnés, je suis très contente d'être parmi vous sur ma chaîne réservée uniquement à la poésie. Je vous souhaite une bonne écoute. Regardez la vidéo du début jusqu'à la fin. Mes remerciements anticipés. Mes poèmes. Avec amour, je brode mes poèmes en les faisant jaillir des fins fonds de l'âme. Je les tends vers les auteurs les plus proches et les plus lointaines, celles du rêve palpitant, du réel vivant et mouvant, et de la pensée, scrutant et analysant, tout en les berçant, êtres humains, espace, temps, souvenirs, rêves et événements, une fascinante brassée de fleurs à la main. Les souvenirs. Qu'en reste-t-il de ces jours qui s'échappent sans laisser de traces, mais restent mémorisés dans notre tour et rien ne les efface? Les années se sont écoulées, laissant les souvenirs s'écrouler, tranchés par une lame, fatale arme, qui dessine placidement des larmes, dues à certaines erreurs, où on sent qu'on se leurre. Toi, souvenir, trésor perdu, tu me rappelles le bonheur, mais parfois, tu remues mes malheurs. Tu persistes parfois à continuer, même enfoui dans des nuées, où tu t'effaces comme la lune qui disparaît derrière les brumes. D'autres souvenirs résistent à sombrer dans l'oubli, d'autres comme des verres vides, contenus vagues comme des rides, sans goût ni dégoût, juste un sentiment indifférent, marquant le cœur de cicatrices, rempli de plaies réelles et factices, et demeurent des larmes chaudes, autour des yeux, la fatigue rôde, et des rires qui résonnent dans la tête atone, formant des mélodies brouillées dans l'esprit et l'âme rouillée. J'ai veillé à surveiller les visions de mon cœur, dans mon esprit et dans la nuit abattue qui dort. Les sentiments se sont enflammés et la passion s'est évaporée pour reverser sur les côtes le feu d'un amour acéré. Je n'avais pas encore tiré parti de ce désir, jusqu'à ce que mes larmes se sont écoulées sans s'abstenir. Les lueurs du matin sont apparues après un moment de lassitude méconnue. Le cœur s'est révolté et s'est mis en transe en évoquant des souvenirs surannés, écoulés à travers des jours en effervescence. Je me suis réfugiée à la rivière pour me plaindre du chagrin de l'amour et son horreur. Le son de sa pression a sonné. Il n'y a que l'amour et ses conditions pour le faire taire. Est-ce que le temps a intimidé son espoir, ou l'été a brisé sa parodie abdicataire? Les bords de la rivière sont mes chansons et mes pâturages, où j'oublie mon âme sujet à l'abattage. Sur leur espace s'est répandu le chant de ma jeunesse et l'étalage de mes tourments et mes blessures grandioses. L'aube a entendu mes gémissements à la fin de la nuit, et le soir s'est réjoui de mes larmes enfouies. Avec mon souffle,
Le vent s'est accéléré et s'est enfui, et m'a emmené dans l'étreinte des branches alanguies. Ô émetteur des soucis scellés, laissons les yeux écarquillés de spleen, d'amertume, d'insomnie et de gémissements désaccoutumés. Laisse-moi boire mes larmes et étancher la soif pour faire disparaître les illusions sur ma nuit qui ne sont que l'enfer de mes rêves noirs. J'aime évoquer les souvenirs purs et nus, relatant les faits de la belle époque perdue, pour jouir sans mensonge, sans anxiété, sans rebut. Même si les visages étaient rongés par les chancres du cœur abattu, l'œil reste limpide et l'âme fuit les mauvais imprévus. L'amour, même s'il voit l'abîme, marche candide selon une courte vue et une grande bévue, s'élance d'un inlassable élan à la recherche d'un lendemain ambigu pour se baigner dans un tourbillonnement où les mots se crucifient et s'accentuent. Les métaphores se hâtent, véritables accrues. Rivière de verve qui vous culbute, vous immerge pour vous entraîner dans un torrent tumultueux et superflu.